Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki, pea mālō mo ʻetau toe maʻu e pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni. ʻOku ou toʻo fiefia e faingamālie ko eni ke talitali loto māfana e tokotaha kotoa pē ʻoku lava ke meʻa mai ki heʻetau Kalofiama ko ia ʻo e pongipongi ni, pongipongi Mōnite foki eni, ʻaho 8 e māhina ko ia ko Fēpueli 2016. ʻOfa pē ʻoku ʻalomālie e meʻa kotoa pē mei ʻapi na, fē feituʻu ʻoku ke meʻa mei ai pea mei he ngaluope, ta kau fakataha muʻa ʻi he Kalofiama ko ia ʻo e ʻaho ni. Kalofiama ʻo e ʻaho ni ʻoku toʻo ia pea mei he Kosipeli naʻe hiki ʻe Luke, pea ko e 4 e vahe, te u kamata lau ia mei he veesi hono 1 ki hono 4 ko ia ʻo e konga. Ko e konga eni e Kosipeli ko ia ʻo e uike ni. Te u lau atu he paaki motuʻa pea ko e liliu ko ia ʻa Uesi. Luke vahe 4, veesi 1 ki he 4. Naʻe liliu mai ʻa Sīsū mei Soatani kuo fonu he Laumālie Māʻoniʻoni, pea naʻe tataki ʻe he Laumālie ki he toafa. Pea ʻahiʻahiʻi ia ʻe he tēvolo ʻi he ʻaho ʻe 40, pea ko e ngaahi ʻaho ko ia naʻe ʻikai te ne kai ha meʻa, pea hili ia naʻa ne fiekaia. Pea pehē ʻe he tēvolo kiate ia, Kapau ko e ʻAlo koe ʻo e ʻOtua, fekau ki he maka ni ke liliu ko e mā. Pea lea ange ʻa Sīsū kiate ia ʻo pehē, Kuo tohi, ʻe ʻikai moʻui e tangata ʻi he mā pē, ka ʻi he folofola kotoa pē ʻoku haʻu ko ia pea mei he ʻOtua. Ko e talanoa mālie ʻaupito e talanoa ni, kapau te ke maʻu faingamālie pea ke lau e Kosipeli ʻa Luke pea ko e 4 ko ia ʻo e vahe. Ko hono ʻahiʻahiʻi eni ʻe he tēvolo ʻa Sīsū, fakamatala ki ai ʻa Luke pea ko e vahe ko ia hono 4. Te tau talanoa he ʻaho ni ʻi he ʻahiʻahi ʻuluaki, ʻapongipongi ʻahiʻahi hono ua, pea ko e Pulelulu leva e ʻahiʻahi ko ia hono tolu. Ko e kimuʻa ke tau kiʻi lave ki he ʻahiʻahi, ʻoku ou fakaʻamu ke tau kiʻi foki siʻi kimui ki he tohi Sēnesi, ke tau lava huluʻi mai foʻi fakakaukau pe ko e puipuituʻa e meʻa ko ia naʻe hoko. Sēnesi 1 pea ko e veesi ko ia hono 26, ʻoku ʻasi ai e fakalea ko eni, pea naʻe folofola ʻa Sihova ko e ʻOtua, ke tau ngaohi tangata ʻi hotau taau, pea tuku leva ke nau pule. ʻI he fakapālangi ʻoku ngāueʻaki e foʻi kupuʻi sētesi ʻo pehē, Let us and let them. Let us create man in our own image and let them dominion over. Ko e lea ia ʻoku ngāueʻaki ko ia ʻi Sēnesi 1:26. ʻA ia ko e folofola ʻa e ʻOtua, pulula foki he ʻElohimi, ʻOtua ko e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻi he us ko ia, ʻa ia ko e let us, pulula foki ko ia, pronoun pulula ko ia, ʻa ia ko e folofola ʻa e ʻOtua kiate ia, ke tau ngaohi tangata ʻi hotau tatau, pea tuku kinautolu ke nau pule. ʻA ia ko e ʻuhinga, fakatupu ʻe he ʻOtua ʻa e tangata. Pea hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo fetukutuku e foʻi mafai pule ko ia ʻo ʻave ki he tangata ke nau pule ki he meʻa kotoa pē he ʻunivēsi ko eni. Pule ki he manupuna, manu hotolo, pea pehē foki ki he ika ko ia ʻo ʻōseni. ʻA ia ko e tangata naʻe fakatupu e tangata ke pule, ko e tangata ʻoku pule ʻaho ni he ʻunivēsi ko eni. Ka koeʻuhi ko e tō ko ē ʻa ʻĀtama mo ʻIvi ko ē ʻi he ngata, ʻi he tēvolo, ko e meʻa, pea ko e ʻuhinga leva ia, ne hanga ai ʻe ʻĀtama ʻo foaki e foʻi mafai ko ia, ʻo ʻoange ia ki he tēvolo, ʻo ne maʻu e foʻi mafai pule ko ia ki he manupuna, manu totolo, pea pehē foki ki he ika ko ia ʻo ʻōseni. Foaki ia ʻe he ʻĀtama koeʻuhi foki ko ʻene fakaongoongo ki he lea. Manatuʻi foki naʻe talaange ʻe he ʻOtua kia ʻĀtama pea mo ʻIvi ke ngofua e ʻakau ko ē kae tapu ē. Haʻu leva e ngata ia ʻo ne talaange ʻe ʻikai, ʻoku loi ia. ʻOku ʻilo ʻe he ʻOtua, ʻaho te mo kai te mo ʻaho mata hangē pē ko e ʻOtua. Naʻa tui leva naua ki he ngata. Ko e palopalema lahi ko ē naʻe hoko naʻe pehē, he ko e lotu ʻaitoli foki, ē? Naʻa na tui ange naua ki he ngata, ʻi heʻena tui ki he ʻOtua. Manatuʻi ko e ʻOtua ko e tokotaha naʻe fakatupu e ʻunivēsi ko eni, ʻo kau ai koe pea mo au. ʻA ia ko hono moʻoni ko ʻĀtama mo ʻIvi naʻa na lotu ʻaitoli, ē? ʻA ia ko e idol worshipper. Naʻa na fakaongoongo, naʻa na talangofua ki he ngata. Ko e ngata naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua. ʻOku ʻi ai foki e kakai ʻoku nau lotu atu ki he meʻa naʻe fakatupu. ʻIkai ke nau lotu ki he tokotaha ko ē naʻa ne fakatupu. Lotu tokolahi ki he māhina, pea mo e laʻā, lotu tokolahi ki he fanga pulu ko e ʻuluʻakau, ē. Lotu atu ki he creation, ʻikai ke nau lotu ki he creator, ē. Ki he tokotaha ko ē naʻa ne hanga fakatupu ko ia ʻa e ʻunivēsi ko eni. Pea ko e palopalema ko ē naʻe hoko, taimi ko ē naʻe tukulolo ko ē ʻa ʻĀtama ʻo ne fai ko ē e loto ko ē ʻo e ngata, mole e foʻi mālohi ia ko ē, foaki ʻenau e foʻi mālohi ko ē ki he ngata, ko e tēvolo ia, pe ko Sētane. ʻA ia kapau te u tala atu ha meʻa kiate koe ke fai, pea ke talangofua koe ki ai, mahino ke moʻulaloa mai kiate au. Koeʻuhi ko e ʻikai ke na talangofua ki he ʻOtua, he kapau naʻa na talangofua ki he ʻOtua, na moʻulaloa ki he ʻOtua. Ka na talangofua naua ki he ngata. Ē, talaange foki he ngata ke na kai pea na talangofua ki ai. Na tui naua ki he ngata. Ko e foʻi abuse lahi ʻaupito. ʻA ia ko hono moʻoni, ʻoku na tala ʻoku loi e ʻOtua. Moʻoni e ngata. Pea ko e foʻi, ko e lea kovi ʻaupito ki he ʻOtua. Hoʻo tui ʻaʻau, hoʻo tala ko ē ʻoku loi e ʻOtua kae moʻoni e tokotaha ia ko koe. But the end of the day, ko hai naʻe moʻoni, naʻe kei moʻoni pē ʻa e ʻOtua ia. Ka kehe, naʻa na tui ki he ngata, pea na talangofua ko ē ki he ngata ʻo na kai he ʻakau. Naʻa na tukulolo leva ʻo na hinga, tō pea vaivai ai. Pea na foaki leva e foʻi mālohi ko ē naʻa ku talanoa ki ai ʻi Sēnesi 1:26. ʻA e mālohi ko ē ke na puleʻi ko ē meʻa kotoa ʻi ʻolunga he ʻatā, mo e fonua pea mo ʻōseni. ʻAve ia pule ʻa e, pea ko e talu e fakahauhau e tēvolo mei he kamataʻanga e ʻunivēsi. Pule fakaleveleva he ʻunivēsi mo e tangata, pea ko e sio ki he ngaahi palo palopalema ʻoku hoko he siasi, fāmili, ko e moʻui, ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku hoko, ko e fakatupu ʻa e tēvolo. Ko e haʻu ko e kaihaʻa, tāmate mo fakaʻauha, Sione 10, 10. Pea mo e ngaahi palopalema kotoa pē ko e fakatupunga mess up he tēvolo e ʻunivēsi ko eni. Ko e ngaahi malaʻe tau lalahi ʻe fā naʻe pule fakaleveleve ʻa e tēvolo. Pea ko e ʻuhinga naʻe haʻu ai ʻa Sīsū, ʻuluaki ko e malaʻe tau e toafa. Ikuna ʻe Sīsū, mai he tēvolo ai, pea ko e ʻuhinga naʻe like ʻa ʻIsileli he toafa. Malaʻe tau hono ua ko e ngoueʻanga. He naʻe toa ʻa ʻĀtama mo ʻIvi he ngoueʻanga. Naʻe pule ai e tēvolo. Ko e tolu ko e mate, ko e kolosi. Pea ko e fā ko e faʻitoka. Ko e foʻi malaʻe tau ʻe fā naʻe pule fakaleveleve ʻa e tēvolo mei ʻaneafi. Naʻa ne pule he toafa, ko e ngoueʻanga, ko e mate, pea mo e faʻitoka. Naʻe fakahaua ai. Pea koeʻuhi ko ʻene pule fakaleveleve, ko e talamai leva ʻe Sīsū, okay, sai, tali māmani kau haʻu. Ko e ʻuhinga naʻe haʻu ai ʻa Sīsū, ko ʻene haʻu ke ne ʻai maʻa mo e tēvolo. Tauʻi e tēvolo pea fakafoki mai e foʻi mafai ko ia ʻo ʻoatu kiate koe pea mo au. Manatuʻi naʻa tau maʻu e mafai ka tau fail, tō he ʻĀtama mo ʻIvi. ʻO mole e mafai ko ia. Ko e haʻu ʻa Sīsū ke fakafoki mai e mafai ko ia. Talu e pule fakaleveleve ʻa e tēvolo ʻi māmani. Taʻu ʻene lau afe ʻene pule fakaleveleve. ʻI he toafa, he ngoueʻanga, ʻi he mate, pea mo e faʻitoka. Pea ko e haʻu ʻa Sīsū talamai tali māmani kau ʻalu atu ki ho malaʻe tau. Ke ne ʻai maʻa, ʻa ia naʻe pukepuke he tēvolo e hau kotoa pē. He WPA, WBO, WBC, IBF, puke kātoa he tēvolo, ngaahi fuʻu leta kātoa. Pea haʻu leva ʻa Sīsū ke ne ʻai maʻa. Ko e veesi ko ē naʻa ku lau, ko ʻene toki fetaulaki ia, fehangahangai mata ki mata, one on one. ʻIkai ke toe ʻoho ha taha, tau holomui kātoa ki he tafaʻaki ka tau tukuange ke ne ʻai maʻa ʻa Sīsū pea mo e tēvolo. Luke vahe 4 veesi 1, talamai pea pito ʻa Sīsū he Laumālie, pea hanga he Laumālie ʻOtua ʻo ʻataki ʻa Sīsū. Laumālie, felia Laumālie, capital L ko ia, Spirit he lea fakapālangi, capital S, ʻuhinga ki he Laumālie ʻOtua. Hanga he Laumālie ʻOtua ʻo ʻataki ʻa Sīsū ki he toafa. Fully trust, ē? Falala moʻoni pē e Laumālie ʻOtua kia Sīsū te ne ikunaʻi. Kapau te falala kiate koe te ke ikunaʻi ha meʻa, te puke ho nima faulele koe ki he meʻa ko ia. He ko hono ʻuhinga, naʻe tataki he Laumālie ʻOtua ʻa Sīsū ʻo ʻave ki he feituʻu ko ia. Ke fetaulaki mo e tēvolo. He ʻikai taki koe he Laumālie ʻOtua ki ha feituʻu, ke ʻahiʻahi ai koe pea ke tō ai. No, no. Ko e ʻahiʻahi koe ke fetaulaki pea mo ia, naʻe ʻosi taki koe he ʻOtua ke ke ikunaʻi e meʻa ko ia. Pea naʻe ʻosi falala moʻoni pē ʻOtua ʻe ikuna ʻa Sīsū, pea ne taki leva he Laumālie ʻOtua ʻave Sīsū ʻo na fehangahangai. ʻAho ʻe 40, na fehangahangai mata ki he mata, ʻikai toe ʻoho ha taha. Ko e ʻakapulu ia ʻo tautolu toko 15, ko e malaʻe fufū ko e taha ki he taha. Pea ko ʻena fetaulaki eni, ko e hau fakaleveleva ai, ko Sētane, ko Sīsū ʻoku haʻu mei langi ke na fetaulaki. ʻO hoko ʻa Sīsū ko e tangata ke na fetaulaki. He koeʻuhi naʻe tō ʻa e tangata ʻĀtama ʻuluaki, ʻĀtama ua ai. Pea te haʻu pē ʻa Sīsū ʻo fou mai he human being. Ko e lau foki ʻa Filipai vahe 2, veesi 5 ʻalu hifo ki he 11. Hifo, hifo liʻaki ʻa langi mo hono masani kae hoko ko e tamaioʻeiki. Pea hifo ki he sevāniti, pea talangofua ki he mate. Pea hoko leva ʻa Sīsū ʻo na fetaulaki ʻi he form ʻo human being. ʻO na fehangahangai pea mo e tēvolo. Ko e ʻaho ko ē ʻe 40, ka ko e fakatokangaʻi ʻoku pehē foki ko e foʻi ʻahiʻahi naʻe tolu. Pea pehē foki he tokolahi naʻe tolu pē foʻi ʻahiʻahi. ʻIkai, ʻikai, kātaki fakamolemole. Ko e ʻaho ʻe 40, ko e fika 40, ko e ʻuhinga ko e ʻahiʻahi pe ko e tesiʻi. Pea ko e fakataipe pē ʻetau moʻui he māmani ko eni. Ko e ʻaho kotokotoa pē naʻe tesiʻi ʻa Sīsū. Naʻe ʻikai ke hā ha ʻaho ʻe taʻehao ai. Naʻe ʻikai ha foʻi ʻaho ke pehē tau kiʻi break ia mo mālōlō. ʻIkai, ʻikai. ʻAho kotokotoa pē naʻe tesiʻi he tēvolo. Hangē tofu pē ko koe pea mo au. ʻOku ʻahiʻahiʻi koe he ʻaho kotoa pē. Tesiʻi koe he Mōnite, tesiʻi koe he Tūsite, tesiʻi koe ʻi he Pulelulu. ʻOku tesi fakaʻaho kitautolu, kapau te tau tesiʻi he ʻaho pea tau ikuna ʻe te haʻu ʻapongipongi. Ko e tokotaha vili taʻeʻunua matengataʻa moʻoni e tēvolo, ʻe toutou haʻu pē ia. Ka haʻu he ʻaho ni pea te ikuna ʻe te haʻu pē ʻapongipongi. Ko e ʻaho pē ʻaho mamaʻo ʻapongipongi, ko ʻene fakalea mai good morning, ko ʻene haʻu ʻanai ia. Naʻe tesi ʻa Sīsū he ʻaho ʻe 40, ka ko e fakamatala Hepelū, naʻe tesi he meʻa kotokotoa pē, ʻikai ke ʻi ai haʻane angahala. Tesi he meʻa kehekehe, tesi he fefine, tesi he paʻanga, tesi he pōlepole, tesi he hā. Mo e hā, meʻa ko ē naʻa ke fetaulaki pea mo ia. Tau fetaulaki fakaʻaho naʻe ʻosi tui ʻe Sīsū ia. Pehē leva Hepelū vahe 4. Veesi ko ē hono 16, talamai, ʻoku tau maʻu e fungani taulaʻeiki, veesi 15 mo e 16, Hepelū vahe 4, ʻoku tau maʻu e fungani taulaʻeiki, ʻoku ne ʻosi ʻiloʻi ʻetau ngaahi vaivai. He naʻe tesi he meʻa kotoa pē ka naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻane angahala, perfect. Fetaulaki ʻa Sīsū naʻa fehangahangai mata. Pea ko e ʻuluaki ʻahiʻahi naʻe hanga he tēvolo ʻo ʻoange kia Sīsū. Kapau ko e ʻAlo koe ʻo e ʻOtua, liliu ʻa e maka ke hoko ko e mā. Ngāueʻaki he tēvolo foʻi lea ko e kapau, if. Ko e ʻasi mai foʻi lea ko ē ko e if pe ko e kapau, ʻoku veiveiua ia, ʻoku taʻepau. Ē, ʻa ia ko e ʻuhinga ʻa e tēvolo. Kapau ko koe ʻAlo ʻo e ʻOtua, hanga muʻa ʻo prove mai kiate au. Liliu e maka ke hoko ko e mā. Ko e fakalea ko ē ʻe taha, talaange ʻe Sīsū, masiʻi. ʻOku ʻikai ke u toe fiemaʻu ke u toe prove kiate koe ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Yes, of course, I am the Son of God. Manatuʻi naʻa ku talanoa he hake ʻa Sīsū pea mei vaitafe Soatani. Pea mavaeua e langi pea ongo mai e leʻo ko e hā, ko hoku ʻAlo ʻofaʻanga koe, ʻoku ou hōifua ki ai. Ke tau fetuʻu pē ai. Ko e foʻi lea ko ia, ʻoku ʻasi tuʻo ua pē he kosipeli. Ko e ʻasi pē naʻa ne hake ʻa Sīsū ko ē pea mei vaitafe Soatani. Ko e lea hono ua pē he lolotonga ʻenau ʻi he moʻunga, ʻi he moʻunga hā fakakehe. Ongo mai foʻi lea tatau. Ko hoku ʻaloʻofaʻanga ko ē ko hā, ko hōifua ki ai, tafutuʻu pē ai. Māʻulalo taha ē, ko e ʻōseni, ko vaitafe Soatani. Ko e māʻolunga taha ē, ongo mai foʻi lea. Ko e hā pē ho ʻātakai, māʻulalo taha ʻoku ʻi ai e moʻui tō lalo, ʻoku kei ongo mai lea tatau, ko hoku ʻaloʻofaʻanga ko ē ko hōifua ki ai. Ko e hā e tumutumu ʻoku ke aʻu ki ai he moʻui, ʻoku kei ongo mai foʻi lea tatau, ko hoku ʻaloʻofaʻanga ko ē ko hōifua ko ē ki ai. Ka kehe, naʻe ʻikai ke toe fiemaʻu ke toe pulū. Ko e ʻalu, ka ko e feinga foki e tēvolo ke hā, ke veiveiua. Ko ʻene mahaputau e tēvolo ko e ʻai ke veiveiua, ke tātālaʻa. Tātālaʻa ki he folofola ʻa e ʻOtua, tātālaʻa. ʻIo, ko e moʻoni, ko e ʻalo koe ʻo e ʻOtua, ko e moʻoni, ko e fānau koe ʻa e ʻOtua. Ko e moʻoni, ʻoku ke hoko ko e tokotaha fanauʻi foʻou. ʻOku ʻai maʻu pē he tēvolo e ngaahi meʻa. Kapau ko e ʻalo koe ʻo e ʻOtua, liliu e maka ke hoko ko e mā. ʻOku ʻikai ke toe veiveiua ia. Yes, ko Sīsū ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. Tafutuʻu pē ai. Ko e fuofua ʻahiʻahi naʻe fai ʻe he tēvolo, ko e feinga ke liliu ʻa e maka ke hoko ko e mā, ko e meʻakai ia, ē? Tali atu leva ʻe Sīsū, pehē atu leva ʻe Sīsū, kuo ʻosi tohi, ʻoku ʻikai ke moʻui e tangata ʻi he mā pē ka ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e kouti ʻe Sīsū mei Teutalōnome 8 veesi 13, toki foki ai. ʻA ia naʻe ikunaʻi ʻe Sīsū ʻaki e hā, ʻa e folofola ko ē ʻa e ʻOtua. Naʻe hoko mai e foʻi ʻahiʻahi pea tali ʻaki ʻe Sīsū e hā, ʻa e folofola ko ia ʻa e ʻOtua. Talaange ʻe Sīsū Teutalōnome 8 veesi 13, ei, kuo ʻosi tohi ia, ʻoku ʻikai ke moʻui e tangata ʻi he mā pē ka ʻi he hā, ki he folofola ko ia ʻa e ʻOtua. Ko e fuofua ʻahiʻahi, ko e liliu ʻa e maka ki he mā, ki he meʻakai. ʻOku ʻi ai e tokolahi ko ʻenau meʻa fika ʻuluaki pē ʻoku ʻā he ʻaho ko e hā, ko e ngahaha e meʻakai. Ko hoʻo ʻā pē pongipongi ʻo hā, ʻo ngahaha ʻi peito ko e vaka hoku toe ngaahi meʻakai. Pea ka teu ke mo, ʻoku ʻi ai e tokolahi ko e meʻa ko e fika ʻuluaki ko ē kia koe, ko e meʻakai, ko e meʻakai. Ka ko e tangata ia ʻa Sīsū, ko e fika ʻuluaki ʻana hā, ʻa e mā e moʻui. Ko e fehuʻi atu kiate koe he ʻaho ni, ko fē meʻa ʻoku fika ʻuluaki kia koe. Ko fē meʻa ʻoku fika ʻuluaki kiate koe, ko e meʻakai, meʻakai koe, pe ko e meʻakai koe. Ko e meʻakai ko ē ʻoku tau ō, ko ʻoho ko ē ʻetau manako ko e liliu ʻa e maka ke hoko ko e mā, ke tau kai meʻakai. ʻOku pehē ʻe he kau toketā, ko e lahi taha e ngaahi mahaki fakasino ʻoku tau moʻua ai, ko e fakatupunga ia ʻe he meʻakai. Lahi taha, ko e kiʻi peseti siʻisiʻi pē ko e fakatupunga ʻe he ngaahi mahaki pipihi. Ko e ngaahi meʻakai ko ē ʻoku tau ʻoho ko ē kai, tau iku ai ki he mahamahaki, ei. Ko e meʻakai, ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku tōpono hotau laumālie. Ko e fuofua ʻahiʻahi ko ē ʻa e tēvolo naʻa ne feinga ki he meʻakai. He ko e meʻa fika ʻuluaki ʻa e tokolahi ko e tokanga pē ki he meʻakai, tokanga pē. ʻOku tau tokanga pē ki hotau kete, fakatulou atu pē pea mo houʻeiki. ʻOku mou manatuʻi ē, ko e ngata foki ʻi he tohi Sēnesi, ē. Manatuʻi ē, e ngata, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano vaʻe ia ʻoʻona, naʻe ʻalu ʻaki hono kete. Pea ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻoku nau ʻalu ʻaki honau kete, ko ʻenau kiʻi fanongo ha kiʻi kāpeti ʻoku ʻalu ki ai. Poaki mai he lotu ko e ʻalu ki he kiʻi mali, ʻikai ke ofiofi haʻane kāinga mo e kiʻi mali ko ē, pe ko e kiʻi faiʻaho ko ia. Ko e tutui pē koeʻuhi ko e kete. ʻOua te ke ʻalu ʻaki ho kete, ʻalu ʻaki ho vaʻe, ʻatamai lelei. Ei, ko e palopalema ia ʻa e lotu he ʻaho ni. Ko ʻetau tokanga pē ko e liliu pē ʻa e maka ke mā. Ko ʻetau tokanga pē ki he mā. Ko e palopalema ko ē ʻo e ʻaho ni. Naʻe ʻikai ke tali ʻaki ʻe Sīsū, tali ʻe Sīsū ko e folofola ʻa e ʻOtua ko e mā ia moʻui. Ka ko eni, ko e mā ko ē ʻa e kau Siu, ko e kiʻi foʻi mā fuopotopoto siakale, hangē pē ha kiʻi foʻi maka. Pea ʻoku ʻi ai e faʻa taimi ʻe tau faʻa fetoʻoaki pē he taimi ko e mā ka ko e maka, ē. Maka hinehina iiki ʻo hangē pē ko e ha kiʻi foʻi mā. Pea ʻoku faʻa fai e ngaahi fetoʻoaki. Ko e palopalema ko ē ʻo e ʻaho ni, kuo ʻosi hanga he tēvolo ʻo fakakuihi e tokolahi ke nau sio ki he maka ʻo hangē pē ko he mā, ē. Pea nau toki ʻoho ʻo kai ko e junk food foki, ē. Pea tau ʻoho kai, ko e ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke te ō ki he lotu, ʻikai ke te fai ha lau folofola, ke te fai ha lotu. ʻOsi mākona e tokolahi, ē. Ko e ʻuhinga foki, kapau te ke kai ʻa e chips mo e hā foki, pea hokosia ko ē ʻa e taimi hoʻo kai, ʻa e kai meʻakai moʻoni, taimi ko ē ʻosi mākona koe. Nofo pē kakai he lotu, ʻikai te ō ia lotu, ʻikai te lau folofola, he ko e ʻosi mākona. ʻOsi hanga he tēvolo ʻo fakakuihi koe, ke ke sio ki he foʻi maka, hangē pē ha foʻi mā. Pea ke fetakai koe he kai ai, ʻikai ke ʻilo koe ko e hā, ko e foʻi maka ia ʻoku ke kai. ʻOsi hanga he tēvolo ʻo fakakuihi koe. Pea hanga ʻi he toʻutangata ʻoku tau moʻui ai, ʻoku hake mai ngaahi meʻa tokolahi, ʻo ne hanga fafanga hotau mata, fafanga ʻetau fakakaukau, ko e fafanga ʻaki ʻa e maka, ʻo tau pehē tautolu ia ko e mā, ka ko hono moʻoni ko e fuʻu maka ia. Talaange he tēvolo kia Sīsū ke ne hanga liliu ʻa e maka ke hoko ko e mā, Sīsū, heʻikai, heʻikai te ʻuluaki pē, heʻikai ke u fai ki he meʻa ʻoku ke loto koe ki ai, te u tali ʻaki kiate koe ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Naʻe ikuna ʻe Sīsū e ʻuluaki foʻi ʻataki ʻuluaki ʻa e fili. Naʻa ne ikuna ʻaki ʻa e folofola ko ē ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke moʻui e tangata ʻi he mā pē, fuʻu mā ko ē. ʻOku ʻikai ke moʻui pē ia ai. Ka ʻoku moʻui e tangata he mā, ʻoku haʻu pea mei he folofola, ʻoku haʻu pea mei he fofonga ko ia ʻo e ʻOtua. ʻApongipongi, pea ke ʻuluaki tokanga ki he mā ko ē. Tokanga e tēvolo ia ki he mā fakamatelie. Kae tokanga ʻa Sīsū ki he mā fakalaumālie, ko e mā moʻoni ē. Ko e mā ʻoku tōpono ai ho laumālie, ko e folofola. ʻApongipongi pea ke lau hoʻo folofola. Pea ke fakalaulauloto ki he folofola ko ē ʻa e ʻOtua. Taimi kotoa pē ʻoku ʻateke koe he tēvolo pea ke manatuʻi maʻu pē, lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. It is written, it is written. Ko e lea ʻa Sīsū, kuo ʻosi tohi, kuo ʻosi tohi. Kuo ʻosi tohi ʻe Teutalōnome 8 veesi hono 3. Pea lau ia ʻe Sīsū, pea ne tali ʻaki he tēvolo. Ka ʻateke koe he fili ha faʻahinga meʻa pē he ʻaho ni, tali ʻaki ʻa e folofola ko ē ʻa e ʻOtua. Ikuna ʻa Sīsū he ʻuluaki ʻateke ʻa e tēvolo, he naʻe fehangahangai he toafa. Koeʻuhi pē ko e mālohi ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. ʻE Tamai, ʻoku ou lotu kiate koe, tāpuekina e tokotaha kotoa pē, pea tuku muʻa ke mau manako ki he folofola ʻa e ʻAfiona ʻe ʻOtua. Mau fakafetaʻi ʻaki homau laumālie, pea ke ʻau pē ʻa e ngeia mo e lāngilangi ʻaho ko eni, Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.